Asengu kumanya buna oyomo bwabasaye abanyatoka bagusiria amagimabo gwetera ase ogosaganwa n'abanyanyimbo kubwatikana gokagerwa koba abasaria nigo anyara kobaga kurusigwa sengendu lituko lia lero na goikiwa senga yabo omosaye serieta Chris Sanya nigo anyara gosari tuko ligoro nigo mpero oyo nyarite koba kwereni gwase engendu magigayo kungusana na kwane kogatia abanyakenyoro amo n'abanyanyimbo korende lituko lia lero chinga kimobero yukiwa asenga yabo nigo amata yabo yanyara kobaga kwerera buna nigeganetie obwene bw'omwanju abo kwenekigwa kubwatikana amono botuki bogenderete igoro yogoitwa kwabo munagotumanya muri kito Daniel Ontiri Samson Nyaseti Momanyi n'umurugaye Mukira Nyaseti kure kenyero Kenyakiri miasombugo asa sub county ya Marani county ya Kisii nigo babarua koba abegesyo muno lero magaga yogoikia omwana obo nyegusira Chris Sanya w'imyaka yegatwa inka eria kabere kolenda sentundeiga atali nobo moyo nomosa oyiga nigaringe gati yabane asoroboti twabeire togokubwateria abo bagetwa masasi haso kwagerwa koba baibi nyegusira Chris nigo abwenerete koeni kwa litukulia lero inka sobo korinde merebelio yokomoleta inka abo litukolego lega turbana asingusana no egati yabomenyi nabo bisa babanyimbo ya negatigwe ekyo kireta kaire nigwa hasi nkindo elio Kenya liberera magaga yowe kigwenka kumweroiga bona nonye balenge na maliga asense mwende nigo balenge no mogoko kubwatikana negekore kigoro ekyo kyalenge kyobosoku na kyaragiretwe nabange tanya kongibira tanya kwibironde gwezi njengo sabaiga serikali yakora uchunguzi yabo banyoro yo ngikiabeta kyara mwana tanya ko bamwiri bali babwate fuje nyinge mono igora para motiga tani umubire no murembe ogotera kwabo no boene rero baso ekibungo yakane kuboria serikali kubameseri omugaso osemba twale nonye no bolemu boke kubwatikana nugukwa ko mosa oigomoke nabakana bunatalenge mosalio ngenchende onsi. It is painful mwana somire okolire goitune digiri goswa sengoro. The only thing in target is only justice. Nero toganeti ase family ye. Nero toganeti ningi kiite to mwana, we need justice. Kero manda to kire na magosa igago itugo sega ko what justice yetogekane. Amerobelio yokomoina nigera chikogendererwa ikendega onyekende tikego chencha ase amatiga yabolia abamate n'abasani banyegusira ko babatweru nagokania chiburuburu elikomwa amasikania ye yomoelio lakini monege ndotogo saba no murembe ekora yabeire ntogotakana inde tusari mono aiga nigago chinga kyumoso iga konye anyorire liuko liukumurangiri miremo gentabange bakoinyora na gotigara bare na mayanda kurubuteregeta seni kyagatembe korega se bunge ya Kitutu cha North Hasi county ya Kisii literane ngurukwo Daniel Ontiri